Añárar azoijja friend zene Muhammadullah asé, uggwáre RCPR hoó de, íba kiyólla dók diyé de, en hoilé post ekkánor hotá hoilde yián. Onora dekí faijjó niya? Toi éçe leikké de ki ki só sai? Mani báiye nani share gorí leikké de, "Who is this guy who said he is a Rohingya Madani? Is he really Rohingya Madani? If yes, I'm not believing after seeing his walking style. Sorry to say that, I really don't know who this guy is." Toi er Madullah bái hoitó de ede video mazé uggwá manúic dehá zar, zenna niki giya tiya fara diya ful sára tara dhoóñr gorí diye. Toi mani íbar uggwá sáza deriya. Toi uggwár fisé fisé beci beci manúic ókkol asé. Ede dhoilla dhoilla manúic ókkol asé, toi kemor bani deriya. Toi ede tolottú ekkán Madullah báiye Rohingya hotá leikké de. Age age áñçedde manúic íno guru diya fán gorór. Iín ki harbar? Endilla to age dahá no za kempot. Endilla iín ar iín e, endilla iíno Bormá to no dekí, iín ki? Endilla hoiré Rohingya zobane leikké diriya. Iín ki? En hoiré ekkán hotá leikké diriya. Toi yiánlla buli éçiyar RCPR. Añára zani Rohingya kempor mazé mani repatriation loi do camp based organization mani uggwá head banai de, beggúne vote gorí, Rohingya kempot zetará niki resident ókkol asé, tará beggúne vote gorí, ede goijjé de hoitó de UCR. Za bok ede RCPR hoiyé uggwá ódde táki ói, toi endilla óite fare ódde permission dito sorkare no dile, etara íba keén goijjé lekka hotá zuwa. Toi etara uggwá goijjé diriya, toi etara maincé de asé ki goijjé, íbar dhoilla dhoilla dók ókkol diye, onoráre video añí fele goi no dar, onorá inde saiyó de tákibo. Toi ín tin, ínor dhore de asé íbaye tái no fare ki goijjé de toliya. Íba skip ói de abla sail diya. Eprilor 4 tarík cónibare Malaysia loi zaibálla Bangli roddo Rohingya beggún miliyóre 250 zon lóti ki asé passenger faiyé dalar ókkole. Toi yián zaite zaite Andaman Sea mazé ki ói giyói, tuán mani condition, weather condition hóraf óiyore dhubi giyói. Toi éçe añárar uggwá bicí adoijja Rohingya ókkole bicí ador goré de, ador bicí funny type or uggwá fua, bicí talented, educated uggwá fua, zenna niki Mahmudullah. Íba de asé éçe accíl. Toi zenna 250 zon ki accíl, passenger loi ekká boat accíl, enna dhubi giyé de éçe íba accíl. Toi yián de asé, ehón éçe social media mazé beca beci ehón íbar babote de asé boycott gorér. Toi naki íba giyé de kiyólla endilla mani uggwá settle óiya uggwá halotor mazé accíl de uggwá fua, mani beggín loire thík accíl de uggwá fua, íba kiyólla éçe doijja zaiyóre moijjé goi hoiyóre zeto maincé taskara gorér. Yiánottú ekkán hotá nilaiccé de kiyólla íba hodin video goi laikkíl, record goi laikkíl, hotá tará hoilé ín de asé ehón social media mazé ki viral óiye. Toi ín loire ehón bout zone bout dile hotá tará hoór yián naki RCPR zane naki ó dil mamode ki goré, lead goré. Yó uggwár tú naki kissú member ókkole ki dor lagaiyé de yiánlla buli ki giyói. Íba lukai giyé de, en gil giyé de kiyólla hoilé zan basabálla gorí. Toi yían aró de asé, aró tarattu, tarattu de asé zan giyói. Toi endilla halotor mazé ehón Mahmudullah lla de asé, mani sinta no goré de endilla honó manúic nai. Toi Eprilor 4 tarikor mazé cónibar din zenna niki boat dhubi giyói Andaman Sea mazé. Ennanottún Bangladecor Coast Guard e save gorí tákil de no zon. No zonor mazé só zon óilde Bangli ar tin zon óilde Rohingya. Toi etarattu muk zuban ókkol faibo, éçe naki óilde Mahmudullah bái zenna asé añárar uggwá friend, toi íbare dekí. Mahmudullah bái, biya goille keén cánti, beci kúci bái, eilla keén moza. Ora, noya de, hoddin baade hát fabi. Kiyó bái, na mukká andár gorí boi táikko, ki óiye? Ó bái, no hoiyó na, tuñí hoilá de hoilá wa. Aijja notun den hoilá de, ek bosór mani biya goille ken, ki diyan ya buzí faijjí de. Accá, ehón fottí zone beci ki goré, ocánti goré, kiyólla hoilé asóle uggwá beci gom fua, ar de asé komottú lage de, dorhari lage de, eilla uggwá fua, ar de asé íba hóraf ham goijjé de eilla dahá no za. Te tolla beggúne de mati zar, beggúne de sinta gorér, toi beggúne de asé social media mazé ki ókkol gorér, hortal ókkol gorér ruwa.